Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Nerǧu ciṭuḥ ma d-ikcem yiwen neɣ sin. Et donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ. Justement, ssiɣ ad d-ɛeggḍeɣ ciṭuḥ bac ad teslem. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bonjour tout le monde, là où vous êtes et comme vous êtes. Ass-agi-nni, bon, aql-aɣ, on est le 15 avril, quelque part, d l'anniversaire-iw. Et quelque part aussi, ggrant-d 5 yyam bac ad ncélébri, amek i s-qqaren, lmuta n wid i yefkan, azul fell-awen, wid i d-fkan lḥayat-nsen f teqbaylit, f tmaziɣt, fell-aneɣ nekkni, ass-agi nettɛic bien. Donc, akken i wen-d-nniɣ akkenni, ad wen-d-fkeɣ juste le sommaire, tasma ayen i f ara d-hedreɣ ass-agi. Ad d-hedreɣ f imawlan n wid yemmuten, f imawlan n wid i yeblisin ar ass-agi-nni, ad d-hedreɣ daɣen f wid yemmuten. Ad d-hedreɣ daɣen f la manifestation ara yeḍrun, les manifestations ara yeḍrun le 20 avril. Ad d-hedreɣ daɣen-nni, amek i s-qqaren, f l'autonomie akked l'indépendance i tmurt n Leqbayel. Ad d-hedreɣ f l'économie et l'industrie. Ad nkumansi s yiwet, ad d-nini déjà, bon appétit i wid isetten, ṣṣeḥḥa-nwen i wid yuẓamen. Donc, tamenzut i bɣiɣ ad d-iniɣ avant ad qerbeɣ ɣer wannect-agi merra, aṭas i ttwaliɣ deg Facebook, xeddment, par exemple, les plats n wayen iceɣlen, sxedment-t-id deg Facebook. Ur kent-jujiɣ ara, kul yiwen ixdem ayen yebɣa, kul yiwen ixdem ayen yebɣa. Ca ad d-iniɣ kan belli aql-aɣ deg yiwet la période, surtout dagi di l'étranger, par exemple, anida llan les étudiants, neɣ les sans-papiers ur sɛin ara le droit ad xedmen, perdin akk lxedma-nsen. Ur sɛin ara idrimen, ur sɛin ara s ara d-aɣen, ur sɛin ara walu. Donc, imi ara ṭṭalayen deg Facebook, ad ttwalin lxir merra, yiwen isers-d ccerba f ṭṭabla, rnu-yas lburak, rnu-yas ayaziḍ, aksum, rnu ttmer, rnu wihin tihin, ṭṭamaɛen msakit, ṭṭamaɛen. D acu ara wen-d-iniɣ kan? Win yebɣan ad tt-ixdem, ixdem-itt, ur t-ttjujiɣ ara. Yezmer lḥal yiwen ixdem-itt parce que yebɣa ad d-issken d acu i yessen ad yexdem, d lɛali, ur kent-ttjujiɣ ara. Ca wen-d-iniɣ kan, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ayen i txedmem, xedmet-tt i kenwi. Voilà, ur tt-ttkemmileɣ ara même pas parce que ẓriɣ, teẓram f acu ara d-hedreɣ. Donc, ass-agi-nni, mačči d wagi d problème. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ass-agi-nni f wid yemmuten dans les années 80, 81, wid yemmuten deg le printemps noir, avril 2001. Ṣafi tura, le 20 avril-agi-nni, ad awḍent 20 sna. Donc, nekkini personnellement, akken i wen-d-heddreɣ toujours, heddreɣ toujours f l'éducation, heddreɣ-awen-d f l'avenir n dderya-nwen, d l'avenir-nwen kenwi, l'avenir-nwen, d l'avenir n dderya-nwen, d l'avenir la Kabylie. Wid ur neɛlim ara. Parce que yenna-yi-d yiwen tikkelt tɛedda, ini-k d acu d lmeɛna n les lives i txeddmeḍ. Atan fkiɣ-ak-t-id acuɣer. Tura d acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ɣriɣ ar tmurt, ur bɣiɣ ad xedmeɣ live-agi, c'est pour ça, xaṭer 20 i bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ. Malheureusement, yemma-s n yiwen tebɣa absolument ad yi-d-tini kra n leḥwayeǧ, c'est pour ça i t-id-xdimeɣ ara ḍliɣ, ad wen-t-id-xedmeɣ ass-a. Donc, ɣriɣ ar tmurt, anida ṭṭfeɣ-d imawlan n wid yemmuten, imawlan n wid yeblisin ar ass-agi-nni. Donc, imawlan d acu i d-nnan? Nnan-d, a Monsieur Ferkal, nnan-d, ad k-yeɛfu Rebbi, temmektaḍ-aɣ-d, teɣriḍ-aɣ-d. Tenna-k, lɣaci merra Leqbayel bɣan ad célébrin lmut n dderya-nneɣ, alors que nekkni nedder. Ce qui veut dire, tura ma teṭṭalayem i dderya i yemmuten, ad wen-yeɛfu Rebbi. Lukan yella mmi di ddunit, ass-agi, ma yella ruḥ ad d-awiɣ tabutayt n lgaz ẓẓayet fell-i, d mmi ara yi-tt-id-yawin. Mmi ass-agi ulac-it. Ma ruḥ ad d-awiɣ tacekkart n ssmid, ulac anda ara tt-afeɣ, ad ttazzaleɣ, d mmi ara yazzlen. Malheureusement, mmi yemmut. Nniɣ-ak, ma d agla ttazzaleɣ f texxamt, f uxxam deg logement neɣ kra la mairie. Zik yella mmi yettazzal fell-i. Nniɣ-ak, ass-agi ulac mmi. Nniɣ-ak, ass-agi mi ara ṭṭalayeɣ dderya n medden merra s dderya-nsen, nniɣ-ak qqareɣ-as i dderya n mmi anda tella. Ce qui veut dire, tenna-k, nekkini iqerḥ-iyi lḥal. Mecki ass-agi ad d-mmektiɣ belli mmi yemmut, tenna-k mi d'un autre côté daɣen, ça me fait plaisir, mecki ara ṭṭalayeɣ Leqbayel ur ttun ara dderya-nneɣ. Donc, en gros, hata wayen i d-nnan. Hedren-id aṭas n leḥwayeǧ, Nniɣ-asen kra n wass, ma yella stafeɣ, neɣ ma yella sɛiɣ les moyens, ad wen-d-xedmeɣ un reportage bac ad d-hedrem, parce que aṭas i ixeddmen les vidéos di tmurt, c'est très, très important ad ruḥen ad xedmen les témoignages imawlan n wid yemmuten. Xaṭer mačči ḥaca wid yemmuten, ḥaca dderya-nsen i wara nefk azal. Mmuten ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Imawlan-nsen sruḥen dderya-nsen. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wi yufan yiwen, même s portable, ad iruḥ ad sen-d-ixdem reportage, ad d-ḥkun, ad d-kksen ayen yellan deg wulawen-nsen. D'ailleurs, ad nuɣal ar wid yeblisin, c'est vrai, sɛan une petite pension msakit. Mais les, amek i s-qqaren, les chocs psychologiques n rrṣaṣ i ikecmen deg iɛrar-nsen, neɣ ikecmen deg uqerray-nsen, neɣ deg iḍarren-nsen, tagi ur tettruḥ ara. Ɣriɣ-as i yiwen, hedreɣ yid-s, inna-yak, a Monsieur Ferkal, inna-k, ça fait 20 ans i kecment terṣaṣin deg uḍar-iw, tenna-yak ass-agi-nni, tenna-yak ass-agi-nni, tameṭṭut-iw tettxelliṣ la mentalité-inu. Tenna-k arraw-iw ttxelliṣen les cauchemars i xeddmeɣ deg yiḍ, neɣ imi ara ruḥeɣ ad ffɣeɣ, d tameṭṭut-iw ara yi-yeṭṭfen afus, mmi ara yi-yeṭṭef afus, parce que ur zmireɣ ara ad dduɣ. Nniɣ-ak parce que qqimeɣ dans un endroit anida, même afauteuil-nni, nniɣ-ak fkan-iyi-d afauteuil, nniɣ-ak llan lɛibad i yi-d-yefkan afauteuil, nniɣ-ak fkan-iyi-d, nniɣ-ak ur zmireɣ ad dduɣ parce que atrottoir ur yettwaxdem ara akken iwqem, abrid ur yettwaxdem ara amek iwqem. Ce qui veut dire que je lance un appel i la mairie, les mairies n Leqbayel, anida lɛibad fkan lḥayat-nsen fell-aneɣ. Donc, a wi yufan, ad sen-txedmem i yimawlan-agi-nni les cartes de priorité. Ce qui veut dire, ma yella ixuṣṣ lgaz, ad sen-tawim arma d ixxamen-nsen lgaz. Ma d agla ixuṣṣ ssmid, ad sen-tawim arma d ixxamen-nsen ssmid. Akken yebɣu yili, nutni ad ilin prioritaires. Ma yella kra n uxxam i d-yeffɣen ur sɛin ara, nutni ad awin d imenza. Parce que Leqbayel neɣ les Algériens mmuten f tmurt, Lezzayer tefka-yasen des pensions, tefka-yasen akk les privilèges, d iṣurdiyen. Wigin mmuten f tmurt n Leqbayel, mmuten fell-aneɣ, ass-agi ur sɛin ara walu, ur sɛin ara absolument rien. Ce qui veut dire, imawlan-agi sruḥen dderya-nsen, sruḥen dderya-nsen. Donc, a wi yufan, la mairie tesɛa les moyens. La mairie ad xedmen des cartes prioritaires ara yefken i yimawlan neɣ i wid i yeblisin akkagini. Donc, au lieu ad truḥem dans les manifestations, ad teqqarem wihin tihin, ceɣlet d imawlan n wid yemmuten msakit. Lukan dderya-nsen llan di ddunit, ass-agi ilaq dderya-nsen ay yettazzalen f imawlan-nsen. Donc, ass-agi d nekkni. Qqareɣ ara kenwi, même nekk i ttekkiɣ s zdaxel. Donc ass-agi nekkni ilaq ad nruḥ ad neddu f tmeṭṭut-agi-nni, ma yella kra i tuḥwaǧ, ma yella kra n ddwa i tt-ixuṣṣen meskin ad s-id-nawi, ma yella kra n ṭṭbib ahat i yellan deg Alger neɣ je ne sais pas anida, ad nruḥ ad ten-nawi, ma d agella nxeṣṣen deg lḥaǧa nekkni ad nruḥ ad sen-tt-nawi. Mačči ad nxeddem les manifestations deg iberdan, ad sen-neqqar ad ten-iṛḥem Ṛebbi, mmuten f la Kabylie. Ala, mmuten ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ass-agi ilaq ad sen-nerr lxir. Ass-agi aql-aɣ nedder, d nekkni ara sen-yerren lxir. D-uɣaleɣ, nniɣ-awen-d steqsaɣ imawlan, bac ur tettɛeṭṭil ara la vidéo-agi, steqsaɣ imawlan, ha-t-a d acu wen-d-nnan, steqsaɣ wid i yeblisin, ha-t-a d acu wen-d-nnan, steqsaɣ wid yemmuten. Ad yi-d-inin, parce que aṭas deg la vidéo-nni, deg la publication wen-d-xedmeɣ, d acu i d-tennam? Tennam-d lmeytin ur heddren ara. Ala, lmeytin heddren. Heddren, yerna wen-d-iniɣ d acu i d-nnan. Ad wen-d-iniɣ d acu i d-nnan nekki, nnan-iyi-d a Monsieur Ferkal, puisque nekkni nemmut ur neẓri ara d acu i iḍerrun. Puisque nemmut f la Kabylie. Est-ce que wwin-d l'indépendance neɣ wwin-d l'autonomie neɣ xaṭi? Nniɣ-as mazal. Yak 20 ans yak ur d-wwin ara. Nniɣ-as ça fait 20 ans, nniɣ-as la ɣaleb, nniɣ-as lḥukuma tuɛer. Amek ça fait nemmut pour rien? Nniɣ-as ur temmutem ara pour rien, parce que newwi-d tamaziɣt di lakul, newwi-d, amek i s-qqaren, les partis politiques, c'est grâce à kenwi, ass-agi deg la mairie-yat, malgré nesɛa toujours les problèmes deg la mairie-yat, asmi yella kan le FLN, mais quand même, d Leqbayel-nneɣ i yellan daxel la mairie-yat. Ça veut dire ass-agi-nni, ur neqqar ara d le FLN, mais neqqar d wid-nneɣ i ɣ-ifkan tiyita. Bref. Nnan-d, amek i Leqbayel, puisque nekkni nemmut, i Leqbayel, est-ce que mmezgen-d buy gar-asen? Setḥaɣ amek ara sen-iniɣ. Setḥaɣ ma sen-iniɣ mmezgen-d, seg skaddbeɣ-asen. Neɣ ad sen-iniɣ, wellah ar atni ttnaɣen buy gar-asen. Surtout di Facebook. Amek ara sen-iniɣ nekk i wid yemmuten? Puisqu'ils espèrent, parce que fkan lḥayat-nsen i nekkni, fkan lḥayat-nsen akken taqbaylit tamaziɣt ad d-tekker, ad d-teflali gar tmura nniḍen. Ass-agi-nni, i mi ara ṭṭaliɣ di Facebook, ad afeɣ ttnaɣen akk medden, ttminɛaren, heddren-d lehdur, ḥaca lɛar akk, et cetera. Amek ara sen-nini i wid yemmuten akkenni ad d-ḥlun tamurt? Akken i nekkni ad nɛic di la démocratie, di la dépendance. Amek ara nɛic? Amek ara sen-sfehmeɣ nekkini? D acu i d-nnan daɣen-nni? Akken i d-nnan akkenni, nnan-awen, c'est vrai, nekkni nemmut fell-awen, yemma-nni tuḥwaǧ-iken, baba yuḥwaǧ-iken, gma yuḥwaǧ-iken, weltma tuḥwaǧ-iken. Donc, weltma ma tettqellib lxedma, fket-as-d lxedma. Gma ma yettqellib lxedma, fket-as-d lxedma. Yemma ma d agla tehlek, awit-tt ar ṭṭbib, awit-as-d tacekkart n ssmid, awit-as-d tabwiṭ n lgaz, qḍut-as-d akka, parce que ur tezmir ara ad teddu, ur tezmir ara ad tḥerrek. Nek hata. Donc, a wladi, lmeytin, ilaq ad sen-nsel. Imi ara d-heddren, ilaq ad sen-nettḥessis d acu i d-qqaren. Bref, ur nettɛeṭṭil ara ɣef annect-agi-nni. Llant les manifestations le 20-nni, nekk d acu ara wen-d-iniɣ. Pour une fois, pour une fois, a Leqbayel, pour une fois, ad nettut la méchanceté i yellan gar-aneɣ, lkerh i yellan gar-aneɣ. Pour une fois, ad t-nettu. En mémoire n wid yemmuten, d imawlan n wid yeddren, d wid yeblisin, afus deg ufus, ur neqqaret ara wihin-a d la FFS nekreh-it, neɣ wihin d lMAK nekreh-it, neɣ wihin akka. Tixret-asen. Lkerh n Leqbayel, tixret-as. Tixret-as a wladi. Xedmet une marche pacifique, pacifique, afus deg ufus. Profitit, puisque merra les partis politiques ad ilin deg yiwen wemkan, soit di tmurt, soit dagini. Profitit, hedret, msalamet, fket ifassen akkagini, posit des questions, yiwen ad iposi la question raisonnable, yiwen ad s-d-irépondre raisonnablement, mebla ma nessaweḍ ar nneɛlat, neɣ ar rregmat, neɣ ar ubunyiw, neɣ ar uṭeyyeḥ, neɣ quelque chose comme ça. Pour une fois, pour une fois, imi ara d-nadret les martyrs des années 80 neɣ 2001, ad ten-id-nadder s leqder. Ad ten-id-nadder s leqder, a wladi. Ur neqqar ara, ur nettminɛal ara. La seule journée, le 20 avril, ass-agi, le 20 avril-agi-nni, ilaq ad nili neddukel. Pour une fois neddukel. Ur ilaq ara ad yili unɛal. Win ay ineɛlen ad t-nxeṭṭi. Si s'il faut ad t-nxeṭṭi, si s'il faut ad s-nezzi merra ad t-neddez. Mais l'essentiel, l'honneur n wid yemmuten, ur ilaq ara pour rien. Donc, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ f yiwet lḥaǧa i yellan très, très importante. Très, très importante. Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ d acu umi qqaren l'autonomie, d acu umi qqaren l'indépendance. Nekkni a wi yufan, bien sûr, d l'indépendance, pourquoi pas? Axaṭer nekkni, asmi uqbel ad d-ikcem l'islam, les années n Jugurtha, Masinisa, et cetera, l'Algérie d taqbaylit. L'Algérie, Leqbayel, kecmen-d l'islam, wwin-d taɛrabt, soi-disant, nekkini je ne suis pas contre, juste bac ad wen-d-sfehmeɣ. Donc, kecmen-d, wwin-d l'islam, d nekkni i ten-id-yewwin, ur ɣ-d-kecmen ara weḥd-nsen. Ur ɣ-ṭṭifen ara s ddreɛ ad d-kecmen, nekkni i ten-id-yewwin ar tmurt n Leqbayel. Donc, ass-agi Lezzayer, nneɣ. Donc, au lieu ad neqqar, par exemple, l'indépendance de la Kabylie, c'est l'indépendance de l'Algérie, parce que l'Algérie, Leqbayel, l'Algérie est kabyle. Nekkini nɣan-iyi lɛibad-nni. Je ne les juge pas, mais quelque part je les juge. Tfehmem-iyi-d? Aqbayli i k-iqqaren, nekki je suis pas algérien, je suis kabyle. Non, nekki je suis algérien kabyle. Parce que tamurt n Lezzayer d tamurt-iw, imawlan-iw neɣ lejdud-iw mmuten f Lezzayer, ur mmuten ara f la Kabylie, mmuten f Lezzayer, f l'indépendance de l'Algérie. Donc, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, ur qqaret ara, ur qqaret ara, je ne suis pas algérien. Xaṭer imi ara tinim, je ne suis pas algérien, ccɣel ma kan tefkam l'Algérie d tamurt-nwen i tefkam i lɛibad nniḍen. Je pense que c'est une logique. Tfehmem-iyi-d? Ur qqaret ara, on est des Algériens. Nekki, des fois, qqareɣ, je suis algérien, kabyle. Mi qqareɣ ara, je suis kabyle, je ne suis pas algérien. Ha-tt-a. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, démarrer s l'autonomie, newweḍ, nedémarrer s l'autonomie, newweḍ ass-agi-nni ar l'indépendance de la Kabylie. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mais a wladi, a wladi, ifka-yawen-d Rebbi aqerruy. Wa, wagi, wagi. Illa deg-s lmux, il y a un cerveau à l'intérieur. Lmux-nni s zdaxel d winna i ɣ-ittɛawanen nettxemmim. Donc, ma tebɣam ad nxemmet, ad nmeyyzet akken i yetlaq lḥal, ur nezmir ara i l'indépendance sans l'autonomie. Ad nezwir qbel deg l'autonomie, ad naweḍ ar l'indépendance. Axaṭer, atan ad d-fkeɣ wagini cic i n'importe quel parti politique, n'importe quel personnalité politique, n'importe qui deg-wen, ad yi-d-yefk le déroulement, deg mi ara k-yini Tebboune, atan, kenwi a Leqbayel, atan ɛyiɣ deg-wen, ha-tt-ah l'indépendance. L'indépendance de la Kabylie. Aya cic. Cic, init-iyi-d comment ça va se passer, juste le premier mois. Le premier mois, seknet-iyi-d amek ara yeḍru. Ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa, ḥader ad tt-tettum. Belli, ass-agi-nni, smeḥt-iyi ma ur ttrépondiɣ ara, ilaq ad xedmeɣ la vidéo, elle est courte. Donc, ass-agi-nni, d Remṭan. D Remṭan, uqbel Remṭan, ṭumaṭic ixeddem 5000, yerna lɛibad ur t-ttawin ara. Yewweḍ-d Remṭan, Remṭan yewweḍ 18000 i ṭumaṭict-nni. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, anda d-tedduɣ? Aṭas ara k-yinin, oui, Remṭan-agi ilaq ad t-nekkes, d inselmen. Non, non, je parle pas de ça. Mačči ɣef wannect-agi i d-heddreɣ. Ass-agi-nni, ɣef 6 n ṣṣbeḥ, 7. 7 n ṣṣbeḥ yeɣra-yi-d yiwen. Mustafa Ayt Saɛdi n Selwana. Akken i neɣra lwaḥid deg LCM. Yeɣra-yi-d, d Ṛebbi sebḥanu i t-id-iceyyɛen ar ɣur-i. D Ṛebbi sebḥanu i t-id-iceyyɛen ar ɣur-i. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Nhedder, ini-k ma ur k-dérange ara, si dérange, ur dérange, ur ttrépondiɣ ara. Ini-k a Ṭariq, ini-k wellah, ini-k la dernière vidéo i txedmeḍ, d lɛiz, bla, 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 bla. Après, nniɣ-as, Mustafa, nniɣ-as, aḥeqq Ṛebbi, d-teɣliḍ swaswa, puisque keččini d afellaḥ, akkit, et cetera. Nniɣ-as, est-ce que zemreɣ ad k-poser kra les questions? Ini-k, d'accord. Nniɣ-as, juste avant de commencer l'histoire-agi n Mustafa, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. Nekkni s Leqbayel neɣra. Nuɣal akk c'est des ingénieurs, et cetera. C'est vrai, c'est vrai, ils sont très intellectuels, Leqbayel, parce que ffɣen deg les universités, ɣran, ffɣen des formations, imawlan-nneɣ ttceyyiɛen akk dderya-nsen à l'étranger bac ad ffɣen d leqmaqem. Sauf que ffɣen de l'université, ur yufin ara lxedma. Iɛraben, c'est des paysans de père en fils, ass-agi merra d ixeddamen. Est-ce que nekkni Leqbayel ilaq ad nkecmet merra la technologie, ad neǧǧ tafellaḥt? I tafellaḥt, c'est la base. C'est la base de l'indépendance neɣ de l'autonomie d'un pays. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni, d'ailleurs, Mustafa d ayen i d-yenna, yenna-d a Ṭariq, nekk sɛiɣ apulayi, yenna-d ḥebseɣ-t. Nniɣ-as acuɣer a Mustafa i tḥebseḍ? Yenna-k, parce que ur d-nxeddem ara rien du tout sɣur-neɣ nekkni Leqbayel. Ayen i d-nettaɣ merra, nettaɣ-it-id ar Yiɛraben, l'importation. Yenna-k, par exemple, nekkini ma ruḥeɣ ad d-aɣeɣ les poussins. Yenna-k les poussins, yenna-k d tiyuzaḍ-nni imecṭaḥ akk, et cetera. Yenna-k ma ten-id-aɣeɣ, yenna-k des fois ten-xellṣeɣ 20 000. Yenna-k des fois 10 000, des fois 5 000. Yenna-k une fois, yenna-k même xellṣeɣ-t acḥal, yenna-k xellṣeɣ 2000. 2000 francs i yiwen upusa. Yenna-k 2000 i yiwen upusa, yenna-k nrebbeḥ deg-sen. Yenna-k mi ara txellṣeḍ 20000 i upusa, yenna-k atan déjà kan ruḥent-ak 10 imelyan. 10 imelyan ruḥent deg les poussins-nni. Yenna-k umbeɛd le piège anda yella. Yenna-k le piège, yenna-k plus il y a de la demande, plus le prix yettali. Parce que lmakla n tyuzaḍ, mačči d nekkni deg la Kabylie i t-id-nxeddem. Xeddmen-t-id anda nniḍen, ttawin-t-id soit de l'importation, neɣ di tmurt n Yiɛraben. Yenna-k imi ara ɣ-ssalin l'aliment, yenna-k nexṣer d'avance. Nexṣer d'avance. Yenna-k nxelleṣ les poussins-nni ɣlayit, nuɣ-d l'aliment ɣlayit, yenna-k ruḥ acḥal ad tzenzeḍ tayaziḍt-nni, neɣ acḥal ad tzenzeḍ timellalin-nni. Yenna-k donc nexṣer d'avance. L'indépendance de la Kabylie, tout le monde travaille. Tanemmirt a Muḥ, ar din i d-nteddu. Donc, yenna-k ass-agi-nni, ils nous ont poussé, la création de l'État fédéral kabyle sera la seule et unique solution politique, sociale, économique et militaire vers les Berbères dans le monde entier et mis un terme à l'autonomie d'Afrique. Tanemmirt-ik a Mexluf, c'est une très bonne chose ayen i d-tenniḍ. Et donc, yenna-k Mustafa ass-agi-nni, yenna-k on est pris au piège. Yenna-k parce que on produit rien. Yenna-k nekkni di la Kabylie, ur d-nettproduit ara absolument rien. Yenna-k l'aliment, tiyuzaḍ, nettawi-t-id de l'étranger. Yenna-yak les poussins, yenna-yak llan kra i ixeddmen les couveuses, yenna-yak daɣen il y a un problème. Yenna-yak il y a des fois mi ara ɣ-d-zzenzen les poussins, yenna-yak llan les poussins i iǧehden, llan les poussins ur ǧhiden ara. Ça veut dire c'est pour ça, yenna-yak ad nruḥ nekkni ad ten-id-nesker, la moitié iyuzaḍ-nni, yenna-yak ttemmaten. Yenna-yak ce qui veut dire, c'est très difficile bac ad txedmeḍ les poulaillers. Parce que tura xeddmen les poulets de serre, la les poulaillers nniḍen, et cetera. Après, nniɣ-as d'accord, yenna-yak c'est pour ça nekk i ḥebseɣ, yenna-yak aql-i rriɣ-tt à la maçonnerie. Yenna-yak ɛyiɣ, yenna-yak ur zmireɣ ara, yenna-yak zik rebḥeɣ ciṭuḥ, yenna-yak tura faqen-aɣ, ad k-d-zzenzen les poussins moins cher, ad k-d-zzenzen l'aliment plus cher. Ça veut dire tḥeṣleḍ, tḥeṣleḍ, liquidin les poussins-nsen, mais ṭṭfen-k-id parce que zzenzen-ak-d l'aliment plus cher. Ini-ak ad nuɣal, par exemple, ini-ak ad nuɣal ar zzit. Zzit-nni, qqaren-as, amek i s-qqaren Iɛraben? Qqaren-as zzit Leqbayel. Zzit Leqbayel. Ass-agi-nni nekkni idurar-nneɣ merra rɣan, tizemrin-nneɣ merra rɣant, Iɛraben-nni neqqar akkenni d iɛeggunen ur ssinen ara. Ẓẓan merra di tmura-nsen tizemrin. Ass-agi-nni, di tmurt n Leqbayel, ad tafeḍ litra n zzit 50 000 ur tettnuz ara. Acuɣer? Parce que zik d Iɛraben i d-ittruḥen ar tmurt n Leqbayel ttaɣen zzit. Tura mi ẓẓan tizemrin di tmurt-nsen, dinna ɣur-sen, il est moins cher que di tmurt n Leqbayel. Zik d Iɛraben i d-ittruḥen ar tmurt n Leqbayel ad aɣen zzit, tura, ṭṭalef bien bien. Ad nuɣal ad nruḥ ar Yiɛraben bac ad nettaɣ zzit fell-asen. Illa Lḥaǧ Lɛid, t-idekkeṛ Ṛebbi s lxir, yuɣ un grand terrain d ameqqran, yeẓẓa merra tizemrin. Parce que yeẓra anda tetteddu. Yeẓra anda tetteddu belli Iɛraben ẓẓan tizemrin, nekkni nbunduni tizemrin-nneɣ. Ass-agi-nni, il a dépensé des milliards bac ad iẓẓu tizemrin, il a dépensé des milliards bac ad isway tizemrin. Tizemrin-is, chaque aseggas ttakent-as-d azemmur. Zzit-nni-ines, comme c'est le meilleur zzit n Leqbayel, il l'exporte à l'étranger. Bac isem n Leqbayel, zzit n Leqbayel, ad yaweḍ ar Kanada, ad yaweḍ ar Marikan, ad yaweḍ ar la Chine. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire nekkni nbunduni tizemrin-nneɣ. Iɛraben ẓẓan tizemrin. Ass-agi-nni, akken bac ad naɣ zzit irexsen, ad nruḥ ar tmurt n Iɛraben, ur d-nettaɣ ara winna n tmurt-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Tagi, ça fait partie de l'autonomie. Neɣ xaṭi? Et de l'indépendance aussi, parce qu'il y a l'indépendance culturelle, il y a l'indépendance politique, il y a l'indépendance écologique, il y a beaucoup d'indépendance. Mais en tout cas, on fait la différence gar l'autonomie akked l'indépendance. D acu i la différence gar-asent? Avant ad naweḍ ar din, ihḍer-iyi-d daɣenni, anda i d-ihḍer, amek i s-qqaren, f tfellaḥt. Yenna-d nekkni, di tmurt n Leqbayel, yenna-d ur nesɛi ara tafellaḥt anda nxeddem la production nationale. Yenna-d ur nxeddem ara la production nationale. Yenna-d parce que ur nesɛi ara les terrains. Aṭas i yeqqaren nesɛa les terrains. D'accord, je suis d'accord. Mais est-ce que llan wid ara ixedmen les terrains-nni? Yenna-ak à un certain moment, fkan-aɣ-d les tracteurs, i lḥukuma tefka-d itrakteuren i lɣaci bac ad xedmen tafellaḥt, rran ttawin ṛṛmel akked ssiman akked lparpin. Ini-ak zik-nni llan les tracteurs, les Ferguson d imecṭaḥ, ttɛeddayen ddaw tzemrin kerzen. Ini-ak tura widak ruḥen, ttaɣen tura itrakteuren i iǧehden akkenni, ini-ak widak-nni ttɛebbin ṛṛmel, ttɛebbin ssiman, ttɛebbin kullec partout. Ce qui veut dire, au fait, on a abandonné l'agriculture, donc on devient dépendant. Mačči indépendant, mais dépendant. Tfehmem-iyi-d? Et donc, ass-agi-nni, tamurt n Leqbayel, init-iyi-d qu'est-ce qu'elle produit? Elle ne produit rien. À part aman, lgazuz, lyaɛut et tout ça, c'est vrai à l'échelle nationale. Mais ayen yeɛnan akk, ṭumaṭic, ifelfel, takurjiṭ, lbaṭaṭa, ssmid, irden, timẓin, merra, ulac deg tmurt n Leqbayel, sseknet-iyi-d. Ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah. Mais sseknet-iyi-d anida i tella la production deg la Kabylie. Ulac. Azekka, ad k-yini Tebboune, ad awen-d-fkeɣ l'indépendance, ma ur wen-ttakeɣ ara rien du tout. Alors, cic, cic, win yellan d apoliticien, win yellan d lqari, win i d, ad yi-d-ifk, ad yi-d-ixdem live, neɣ ad d-yini ccɛeb, mačči nekk i wara t-id-yini, nekk ur yuḥwaǧ ara nekkini. Mais ad d-yini ccɛeb juste, ad k-yini Tebboune, ah, l'indépendance de la Kabylie, ḍebber tiqriwin, ur wen-ttakeɣ ara rien du tout. Init-iyi-d amek ara teḍru. Ya wladi, ur wen-d-qqareɣ ara, pourquoi pas, nekkini, du fond du cœur, nekkini, le 20 avril, ad ruḥeɣ ad manifestiɣ, ad ruḥeɣ ad dduɣ am kenwi, am nekk, ad ɛeggḍeɣ, vive l'indépendance, vive l'autonomie, et cetera. Nekk ad ɛeggḍeɣ daɣen. Mais ur nezmir ara ad nruḥ ad nɛeggeḍ, ad newwet f lḥaǧa, alors qu'on n'est pas autonome. Nniɣ-awen-d zgelli, nekkni neɣra merra, ala ffɣeɣ deg les universités, ulac lxedma. Ass-agi-nni, tout ça, c'était voulu par l'État. D ayen i d-qqareɣ a Muḥ, d ayen i d-qqareɣ deg ṣṣbeḥ. D ayen i d-qqareɣ, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, alukan lḥukuma n Lezzayer tebɣa ad ɣ-tfak nekkni s Leqbayel, akken tebɣa ad ɣ-tfak, ad ɣ-tessenger, wallah, c'est très simple. Wallah, juste, ad k-inin, ad ɣ-ḥebsen l'importation. Ur ɣ-ttawin ni ṭumaṭic, ni courgette, ni rien du tout. Ad ɣ-ḥebsen juste wigi. Nemmut. Nemmut deg ccfa. Lɛibad xeddmen tibḥirin, bien sûr. Ad tafeḍ ad iwet acḥal, combien de litres d'eau ara iwet bac ad d-yawi lkilu n ṭumaṭic. Ruḥen waman deg winat, yewwi-d ṭumaṭic s winat. Mebṛuk lɛid-ik, Ṭaher. Donc, ass-agi nniɣ-awen-d, d acu la différence gar l'autonomie akk d l'indépendance? La réalité, ulac la différence. L'autonomie, lɛebd izmer iman-is, l'indépendance, lɛebd izmer iman-is. Mais, tella yiwet la nuance. Ruḥet dans l'explication politique, neɣ dans l'explication psychologique, neɣ scientifique, ṭṭalet kan i waɛǧeb. Ad wen-d-fken merra l'explication-agi. Ad wen-inin une personne i yellan autonome, d lɛebd i izemren i yiman-is. Mais, ma yesɛa, ma yuḥwaǧ lmuɛawna, ad iruḥ ad iṭleb lmuɛawna. Mais l'indépendance, parce que, imi ara tekkseḍ le IN imenza, ad d-iffeɣ dépendance. D acu i mi qqaren la dépendance? Ça veut dire ur zmireɣ ad xedmeɣ absolument rien. Je dépends n wiyaḍ. Ça veut dire d wiyaḍ. Mu yi-ɛekcen ur zmireɣ ad ɛekceɣ iman-iw. Mu zmireɣ ara ad d-awiɣ lḥaǧa, ur zmireɣ ad tt-id-awiɣ, ur zmireɣ ad tt-id-awiɣ, ilaq d alebɛaḍ ad yi-tt-id-yawi. Mu yi-tt-id-wwin ara, ur xeddmeɣ walu. Donc, nekkni nebɣa s l'IN, indépendance. Mais bac ad nili indépendance, ilaq ad nili autonome. Ass-agi-nni aqbayli, nebɣa, nekkni s Leqbayel, nebɣa un miracle, lmuɛǧiza s taɛrabt, nebɣa un miracle. Nebɣa ad ɣ-d-fken l'indépendance. Acu-agi-nni, azul a Ṭariq, c'est vrai que ce que tu dis, ulac l'agriculture, on peut rien faire le tourisme. Ah, tanemmirt-ik a Ramzi, justement, même le tourisme, ça va être un peu compliqué. Ad tfehmem après cwiṭ. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-nni, l'indépendance, d acu-tt? Nenna-d l'autonomie, lɛebd yezmer i yiman-is, mais ma yuḥwaǧ lmuɛawna ad iṭleb. Mais indépendant, ça veut dire, même yeḥwaǧ lmuɛawna ara, ur tt-iṭalab ara. Il est indépendant. Am akken ad yili yiwen, par exemple, tameṭṭut d wergaz-is deg uxxam. Tameṭṭut ma teḥwaǧ, par exemple, ad d-taɣ les cotons, neɣ les serviettes, neɣ les sous-vêtements, neɣ kra, ḥaca ma tenna-yas i wergaz-is, leɛnaya-k, efk-iyi-d ad d-aɣeɣ aya, efk-iyi-d ad d-aɣeɣ aya, efk-iyi-d aya. Autonome veut dire qu'il sera toujours dépendant de ce pauvre. Tanemmirt, ma ulac ssmaḥ. Donc, ass-nni, tameṭṭut-nnes teqqar toujours, leɛnaya-k, efk-iyi-d, ilaq ad d-aɣeɣ les serviettes, ilaq ad d-aɣeɣ les sous-vêtements, ilaq ad d-aɣeɣ aya, ilaq ad d-aɣeɣ ayagi. Mais asmi ara txeddem tmeṭṭut, ad tuɣal indépendante. Ça veut dire, ur s-teqqar ara i wergaz-is, efk-iyi-d. Sɛiɣ la paye-inu. Sɛiɣ la paye-inek, ruḥ sekker-iten, ruḥ qemmer-iten, ruḥ am ayen k-iɛeǧben. Nekk sɛiɣ la paye-iw, je fais ce que je veux. Ahat, tagi umi qqaren une indépendance financière. Xeddmeɣ, sɛiɣ la paye-inu, ur yuḥwaǧeɣ ara yiwen ad yi-d-yefk ḥaǧa, puisque zemreɣ i yiman-iw. Tfehmem-iyi-d? Par exemple, aqcic i yettɛicen daxel n uxxam imawlan-is, ad s-yini, ass-agi-nni d baba-s i t-yettɛeggicen. Kcem-d melmi bɣiɣ, ad teɣreḍ d acu i bɣiɣ, ad teffɣeḍ d ayen i tebɣiḍ. Aqcic-nni asmi ara yaf lxedma yesɛa, donc yezmer ad yekru axxam anda ara yeffeɣ, ad s-yini baba-s, je suis indépendant, je fais ce que je veux. Ur tesɛiḍ ara akk ara yi-d-tiniḍ. Ha-tt-a. Donc nekkni, ma deg la fkan-aɣ-d l'indépendance. Alors qu'on est un nouveau pays. On ne produit rien du tout. Absolument rien du tout. Nettproduit quelque part d awal. D awal i d-nettproduit. Et donc, ass-agi-nni, yuɛer mliḥ, mliḥ, ad nezwir qbel ar Leqbayel, ad nezwir qbel deg l'autonomie. L'autonomie, c'est très important. Ad nekreyi tafellaḥt di tmurt, ad nekreyi des produits deg tmurt. Ass-agi ula d iqqareɣ-awen-d tafellaḥt, taṭumaṭict, tatteffaḥt, tifelfelt, takurjiṭ, tabaṭaṭat, irden, arma newwi-t-id deg tmurt n Yiɛraben. Init-iyi-d amek ara nxedmet. Au moins, réponds à mon message, Kheireddine Ahmed. Ah, Kheireddine, la rugadeɣ, attends, ṣaḥa fṭuṛ-ik a Ṭariq, ṣaḥa fṭuṛ-ik a kečč, a Kheireddine, ṣaḥit. Ya Kheireddine, yeɛni, ur tfeqqɛet ara fell-i parce que je suis très, très tendu parce que message-agi-nni, message-agi wen-ttɛeddiɣ akka ass-agi-nni, il est très, très important. Tfehmem-iyi-d, je peux avoir une parole, ma ulac uɣilif. Ceyyeɛ-iyi-d message, ceyyeɛ-iyi-d message, i d-répondiɣ, ayet Sayudi. Voilà, ceyyeɛ-iyi-d message i d-taweḍ. Donc, ad kemmleɣ en attendant, i d-iceyyeɛ wagi message. Donc, ass-agi-nni nenna-d, ur nezmir ara i l'indépendance, ma d agella ur nesɛi ara l'autonomie. Ass-agi-nni, nekkini, j'invite tous les partis politiques. Déjà, la première des choses, ilaq déjà ad nemsefham way gar-aneɣ, parce que aqbayli i yettnaɣen d uqbayli, amek ara sen-tefkeḍ lḥaǧa deg wayen, Zemreɣ akka ma pas t-id-kemmleɣ akk ya. Je t'ai envoyé l'invitation. Oh, a wladi, wah, wah, nniɣ-awen-d plusieurs fois. Lukan akka i d-ssaliɣ, ay at ssu-yagi, sayud-yagi-ni, lukan akka i d-ssaliɣ, ay iruḥ le son, seyyaɣ-t yakan, mačči d tikkelt, mačči d mertay, yettruḥ-iyi le son, ur zmireɣ ara akka i d-ssaliɣ. J'ai fait appel à tous ceux qui font les lives en kabyle, ay yi-d-sseknen amek i xeddmen, yiwen ma yeɣra-yi-d ay d-isken. D Leqbayel, Allah ɣaleb, Allah ɣaleb, nekk ur ssineɣ ara. Nekkini ɛeddaɣ i l'âge la technologie-agi-ni. Semmeḥ-iyi, Allah ɣaleb. J'essaie, atan walaɣ-d l'invitation-agi. Mi zmireɣ ara k-d-répondiɣ, semmeḥ-iyi. Lukan ak-d-répondiɣ tura k-id-ssaliɣ, le son ad iruḥ. Soit ur k-d-sellen ara kečč, soit ur yi-d-sellen ara nekki. Après, du coup, ad neḥbes la vidéo, ur nettkemmil ara akk anda nessaweḍ. Tfehmeḍ-iyi-d? Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. Jamais tfeqɛeɣ fell-ak ay izem. Ṣaḥit. Donc, ass-agi nenna-d, Leqbayel-nneɣ, les partis politiques merra, bac ad nili sur l'indépendance. Ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, simple, simple. La mairie, lmir d lmir-nneɣ. Non, non, a gma, juste de donner mon opinion, je vous explique même comment ça fonctionne les lives. Ad k-d-ɣreɣ ihi, mais mačči tura, mačči deg wannect-agi ay d-tesfehmeḍ, axaṭer lukan akka i d-ssaliɣ tura ad ikupi le son. Zik d-qqareɣ tebɣiḍ ticki, mbeɛd la prochaine fois ma tebɣiḍ ad txedmeḍ live, y a aucun problème, ruḥ-d ɣur-i, ad k-id-ssaliɣ ad nehder nekk yid-k. Nekk akka i bɣiɣ, nekk ad d-yali yiwen ad d-ihder. J'aimerais bien akken i xeddmen akk wiyaḍ ad xedmeɣ ula d nekkini. Mais le problème ur zmireɣ ara. Ilaq ad fakkeɣ ayen i d-qqareɣ, mbeɛd ma tebɣiḍ ad k-id-ssaliɣ, ad k-id-ssaliɣ, ma twaliḍ s yiman-ik belli le son ad iruḥ weḥd-s. Ad iruḥ weḥd-s. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi? Deg la mairie, mačči d le FLN i yellan. I yellan d Leqbayel-nneɣ. Donc, yiwen le FFS, yiwen le RCD, yiwen wihin, smaḥet-iyi kan dagi kan, isneɣ ttaddreɣ-d kan wigini, voilà, j'ai une idée, on va créer tamurt Iflisen, les pirates, on va taxer les passagers midi. Xruf les pirates. Oui. Donc, nniɣ-awen-d ass-agi-ni, nelḥeq-d anida, deg la mairie d Leqbayel-nneɣ, yella lbaṭel. Yella lbaṭel. Aql-aɣ mi ara d-nekker, nṭallay, llan lɛibad i yellan, ok, ok, je respecte votre tendance politique, mais pas question d'écraser le projet de l'indépendance. Oh, ya Rebbi, nɛeddi, nɛeddi. Ah, ya Rebbi. Sret-as-d acu i d-yenna wagi, sret-as-d. Ok, ok, je respecte votre tendance politique, mais pas question d'écraser le projet de l'indépendance de la Kabylie. Leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, est-ce que teslam-iyi-d nniɣ-awen-d ad nécraser le projet politique de la Kabylie? Ha-t-a wid i ɣ-inɣan. Ha-ten-a, ha-ten-a. Ha-t-a, tura i d-nniɣ, ad nruḥet ad neffɣet merra nxedmet la manifestation, afus deg ufus, wagi i d-iq-, j'ai pas dit ça, a mmi-s tmurt. Nniɣ-awen-d l'autonomie après l'indépendance, ur d-nniɣ ara ur neḥwaǧ ara l'indépendance. Nniɣ-awen-d ma fkan-aɣ-d l'indépendance, atan kečč yakan, atan kečč yakan, répondez-iyi-d, répondez-iyi-d amek ara teḍru. Nekk i k-d-nniɣ amek ara teḍru, asmi ara ɣ-d-fken l'indépendance, si on n'est pas autonome. Ad ak-d-iniɣ amek, ad ak-d-iniɣ amek. Ad nečč mučči gar-aneɣ. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que d Iɛraben, sɛan tafellaḥt, sɛan l'agriculture, sɛan kullec. Ass-agi, ma d agla nsett i yiɛebbaḍ-nneɣ, ma nsett, c'est grâce à Iɛraben. Sken-iyi-d, sken-iyi-d anwa i ixeddmen tafellaḥt di tmurt. Di tmurt la Kabylie, sken-iyi-d anwa i ixeddmen tafellaḥt. Kullec c'est de l'importation. Nekkni nxeddem timellalin, neznu-tent daxel tkamyuniṭin deg iberdan. Nekkni nxeddem-d, nesɛa ciṭuḥ akkagi, nettawi-t ɣer umarci, tlata ikujan i t-id-nawi, nruḥ ad ten-neznez. Mais Iɛraben ad truḥeḍ s les semi-remorques bac ad d-tawiḍ ɣer tmurt n Leqbayel bac ad ččen medden. Ad k-iqqar wagini, nniɣ-ak-d nekk, va casser l'indépendance de la Kabylie. Leɛnaya-twen, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, arrêtez. Oh. I wigi d-yettawin les propagandes, leɛnaya Rebbi. Voilà, vous êtes en train de faire un discours, vous exposez les idées proches ar udabu, point, vous donnez pas la parole. Smeḥt-iyi, ur ɣareɣ ara les messages. Tefka les dinu. Voilà. Ad kkseɣ même les messages, smeḥt-iyi, hein, smeḥt-iyi. Voilà. Donc, alors, nekkini, d acu i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, afus deg ufus, azekka, ad nruḥ ad plus loin. Nniɣ-awen-d ass-agi nekkini, ur d-witeɣ sur aucun parti politique, ur d-ddreɣ ara aucun parti politique deg winat. Tura, ma d agella, ɛla ḥsab n wigi i yeqqaren akkagini, d le MAK i d-yennan l'indépendance de la Kabylie. Donc, ma nniɣ-d l'indépendance, ccɣel ma ken-wteɣ deg le MAK, ccah, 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 atan wteɣ-d ihi. Ha, ruḥ, ha, ccah. Yerna lukan i d-tefqam, ad d-iniɣ leḥwayeǧ anida ara tendemmem. Ad tendemmem mliḥ, mliḥ akya. Arrêtez les accusations pour rien. Arrêtez. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi heddreɣ-awen-d, nniɣ-awen-d, nruḥet ad manifestit, afus deg ufus. Le MAK, le FFS, le RCD, merra, afus deg ufus. D ayi d-nniɣ. Ur wen-d-nniɣ ara nekkini, je suis contre le MAK. J'ai pas dit contre le MAK. Lukan contre le MAK, ad wen-d-iniɣ leḥwayeǧ kra tendemmeḍ. بسم الله الرحمن الرحيم a sidi. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم a sidi. Ah, sidi. Bon. Donc, acu i d-nenna? nnan-d ass-agi-nni, tlaq-aɣ l'autonomie. Ce qui veut dire tura ɛla ḥsab n wigini, ilaq asmi ara ɣ-d-fken l'indépendance, ilaq, ẓriɣ ara ma tnezhem le dessin animé-nni, qqaren-as les boulettes de, Allah ma cfiɣ amek akken tura. Tusemma d lmakla tɣelli-d deg igenni. Donc, ass-agi-nni ma d agla tenwam ṣṣeḥ kkateɣ-d f lmak, atan wteɣ-d f lmak. Atan ccah, ccah wteɣ-d f lmak. Ya xuya, men ɛend Rebbi lqum-agi-nni. Ak-inin, mu teddiḍ ara deg l'idée-nneɣ, ça veut dire tu es contre-nneɣ. Atan je suis contre, ccah. Je suis contre. Aha, ah. Ya wdi, ur yi-ttcercit ara. Ya wdi, ur yi-ttcercit ara. Axaṭer i yi-ttcerciḍ ad tendemmeḍ. Ass-a d wayagi neɣ d wagini. Ad tendemmem. Tfehmem-iyi-d? Ur ttmenasit ara lɣaci. Ur qqaret ara belli nnan-d ayen ur d-nnin ara. Ferḥat Mhenni ixdem-d un discours akk d Radio Tiziri, inna-k nekkni s, amek i s-qqaren, s les indépendantistes, s lmak, nekkni on insulte personne, on accuse personne. D acu-t wagi? D acu-t? D acu-t? Tesqeɛm-iyi-d, tesqeɛm-iyi-d. J'avais pas l'intention ad hedreɣ ɣef annect-agi-nni. J'avais pas l'intention. Mais tesqeɛm-iyi-d. Ihu, deg mi d-commenciɣ. Nehder-d, c'est la logique. Ma ulac l'autonomie, ulac l'indépendance. D nekk ara wen-t-id-yinin. Yessefqaɛ ara. Yessefqaɛ ara neɣ muc ad tendemmeḍ. Ya Rebbi, wah, wah. Ak-iqqar, tu attaques les, j'attaque personne, lukan bɣiɣ ad k-id-ṭṭakiɣ, sɛiɣ s wacu ara k-id-ṭṭakiɣ. Lukan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ lmak, sɛiɣ s wacu ara ṭṭakiɣ lmak. Lukan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ le RCD, sɛiɣ s wacu ara ṭṭakiɣ le RCD. Lukan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ le FFS, sɛiɣ s wacu ara ṭṭakiɣ le FFS. Lukan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ Racad, sɛiɣ s wacu ara ṭṭakiɣ. Lukan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ Buɛeqqaz, sɛiɣ s wacu ara ṭṭakiɣ. Ya wdi, ur yi-ttcercit ara. Ur yi-ttcercit ara, c'est pas bon. C'est pas bon d'accuser des gens d'avoir dit ce qu'ils n'ont pas dit. Ur d-nniɣ ara lḥaǧa i t-id-qqareɣ, ara nniɣ-t-id. Il faut assumer. Fehmi-yi-d, il faut assumer. Iɣra-yi-d yiwen qqaren-as Ḥusin, n lmak, nehder, nfuk. Arrêtez. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a sidi. Saɛet thedder, ad k-iqqar, amek, tu attaques. J'attaque qui? Anwa i ṭṭakiɣ? Anwa i ṭṭakiɣ? I tḥemmlem, ya Rebbi, tura i d-nehder lɛibad mmuten bac ad tɛiceḍ kečč. Mmuten msakit, fkan ṛṛuḥ-nsen bac ad tɛiceḍ kečč, bac i s-id-thedreḍ ass-agi, i d-teqqareḍ, wa ṭṭakiɣ, ṭṭakiɣ lmak, ṭṭakiɣ ara lmak, kan bɣiɣ ad ṭṭakiɣ, ad ṭṭakiɣ, amek i k-d-ilaq lḥal. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, a sidi. Oh. Donc, nenna-d, Leqbayel ɣran, ffɣen deg l'université, ulac lxedma. Ifellaḥen de père en fils, ur ɣrin ara, sɛan lxedma. Nekkni, nebɣa akk ad nexdem merra dans des postes stratégiques. Nettu le plus important, c'est l'agriculture. Asmi hedder, jebden lɛebd, d acu i d-yenna? Acu i d-yenna? Ini-as uqerruy bɣiɣ tacasit, ini-as uḍar bɣiɣ asebbaḍ, ini-as ufus bɣiɣ atriku. Ikker-d uɛebbuḍ, ini-as ma ǧǧiɣ-awen-d kra. Donc, l'autonomie de la Kabylie, c'est l'agriculture. D lmakla. D lmakla. Ṣerɛen-aɣ tizemrin ur tent-neẓẓar même pas. I teqqarem kenwi j'attaque. J'attaque nekki. Ya mmi-s n tmurt, ya mmi-s n tmurt. Ur heddret ara akkagi, c'est pas bon. C'est pas bon, axaṭer lukan ad d-hedreɣ, d kečč ara d-yawin la ruine i uparti-ik. Ḥader ad tettum d acu i xeddmeɣ. Je suis dans l'analyse. Ad ṭṭfeɣ un discours, ad t-décortiquer, ad kkseɣ akk d acu i yellan daxel. Je t'invite ad truḥ ad teẓreḍ yiwen qqaren-as Juba Asirem. Ruḥ ẓer-it. Hḍeṛ yid-s f annect-agi déjà. Hata, hata-yet. On n'a pas les mêmes projets. On n'a pas les mêmes projets. Ce qui veut dire, au fait que ṣṣbeḥ nekkini, le RND, d tewwin d wid, on n'a pas les mêmes projets. Ce qui veut dire, au fait que ṣṣbeḥ ayen i d-qqareɣ akken belli nruḥ deg ufus, deg ufus, deg ufus, afus deg ufus, akkit, et cetera, nekkes akk taɛdawit, et cetera. Tagi ccɣel am akken, c'est pas les mêmes projets. Sken-iyi-d ihi d acu d projet-nwen, kenwi. Sken-iyi-d d acu d projet-nwen. Ah, tani wagi yetturar f les mots. Montre-moi où j'ai mis attaquer. Je t'ai attaqué. Ɛni ḥaca ma tudreḍ attaquer. Kečč ara yeṭṭalen d acu i d-tketbeḍ. Oh. Ẓer, awen-d-iniɣ a wladi. Awen-d-iniɣ a wladi. Tura mi yeṭṭakiḍ, tura kečč, tura nekk ad d-iniɣ. Ad d-iniɣ ula d nekk tura. Ah, tu me cherches. Nekk ad k-t-id-iniɣ tura nekkini. Asmi ara d-fken l'indépendance à la Kabylie, wallah, wallah, akka i k-yenna kan Mexluf Rabeḥ izgelli, ini-ak ad nuɣal c'est des pirates. Vous imaginez, ass-agi-nni d Remḍan, ur nufi ara taqerɛunt n zzit i s ara nesseww les frites. Fehmi? Ass-agi-nni, ad k-inin ad d-nefk l'indépendance, axit. Ur nesɛi ara aucun fonds monétaire. Ur nesɛi ara aucun fondement ni culturel, ni scientifique, ni rien, rien. Tu me cherches, tu vas me trouver. Akka heddreɣ s leɛqel kan i k-id-heddreɣ. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ ar tidak-nni n ṣṣeḥ. Lukan ad kecmeɣ ar tidak-nni n ṣṣeḥ, ẓer d-iniɣ. Laisse tomber. Laisse tomber, laisse tomber. Donc, le 20 avril-agi, a wladi, ad t-id-ɛawdeɣ une deuxième fois, ẓriɣ ara ma yella d taqbaylit, lukan ssneɣ tacinwat, ad wen-tt-id-iniɣ s tcinwat. Fehmeḍ-iyi-d, ad wen-d-iniɣ s tcinwat. Ad wen-d-iniɣ, on a donné la parole aux gens de parler sur un... A wladi, ayen merra i tesɛam deg lmak xeddmen les lives, teṭɛem-iyi-d nekkini, teṭɛem-iyi-d nekkini, ur k-ttakeɣ ara nekk la parole, accah, accah, ur k-ttakeɣ ara la parole. At Sayudi-agi-nni, ur k-ttakeɣ ara la parole. Ah, fais ce que tu veux. Ay tettforsiḍ s ddreɛ i k-tefka la parole, je te donne pas la parole. Ah, d acu ara txedmeḍ? D acu ara txedmeḍ? Yettforsit ara ula d yiwen, yettforsit ara, atan ad tendemmem. Ad tendemmem, ad tendemmem, ad tendemmem. Ur ɣ-ttforsit ara. Bon, je vais mettre fin à ce live. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan. A Leqbayel, ma tebɣam l'indépendance, soyez autonome. Soyez autonome. Ilaq deg tmurt n Leqbayel, deg tmurt n Leqbayel merra ara d-nexdem, ad nesɛu, nezmer i yiman-nneɣ, ur d-nettawi ara rien du tout anda nniḍen. Tfehmem-iyi-d? Autonomie est égale indépendance. Yerna ad d-rnuɣ yiwet i wagi-nni, wagi i k-iqqaren akka-gini, ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa kan. A monsieur, si tu es autonome, tu es indépendant. D ayen ur teɛlimem ara. Lɛebd i yellan autonome, il est indépendant. Seg i ilaq ad truḥem ad teṭṭalayem. D acu ad truḥ zeɛma akka i d-ssaliɣ ad yi-d-tiniḍ, nekkni, a mmi-s n tmurt, ẓriɣ d acu ara yi-d-tiniḍ. Tura, lukan ad d-taliḍ tura, ad ɣ-iruḥ le son tout de suite, ad ɣ-iruḥ le son. Ẓriɣ d acu ara d-hedreḍ, ẓriɣ d acu ara d-tiniḍ, parce que ça a été toujours comme ça. Respectit ciṭuḥ Ferḥat Mhenni, i s-d-innan deg Tziri, inna-yas: "Nekkni les militants n le MAK ur ttnaɛiren yiwen d lɛibad i yellan deffir le MAK, ttṭakiyen lɣaci bac ad smesxen." Respecti Ferḥat-nni i f-iyi-d-teqqareḍ akken tura. Respecti-t. Respecte-le. Tettcercim-iyi-d a wladi. Ay tcercem, ay tafem. Ay tafem. J'ai beaucoup de choses dagi. Tfehmeḍ-iyi? Lukan ad ten-id-ssufɣeɣ. Tfehmeḍ-iyi? Smeḥt-iyi kan i wid i yi-d-ittabaɛen ass-agi-nni. Imi ara d-ɣreḍ, ad s-tiniḍ i yiwen, afus deg ufus, ad nruḥet d lwaḥid. L'autonomie, vivre sous la casquette d'un pouvoir existant. Ẓram a wladi, ma theddreḍ i lḥiḍ, c'est la même chose. Ma theddreḍ i lḥiḍ, c'est la même chose. C'est la même chose. Ḥess d acu i d-yenna. Autonomie est égale vivre sous la casquette d'un pouvoir existant qui a tué des enfants en 2001. Ya ulac ssmaḥ. Lukan, ẓriɣ ma d tameṭṭut neɣ d argaz, ur ẓriɣ ara. Lukan am d-répondiɣ, ad tendemmeḍ mi tpoziḍ la question-agi-nni. A lukan am d-répondiɣ, mi am d-ttrépondiɣ ara. Ur am d-ttrépondiɣ ara. Parce que lukan am d-répondiɣ, parce que lparti-nni d wi tettikiḍ akkenni, ad d-ruḥen ɣur-m am ini, d acu i kem-iwwin? D acu i kem-iwwin ad s-thedreḍ? D acu i kem-iwwin ad tettansistiyeḍ? Ssen-iyi. Qqareɣ-am, heddreɣ yid-sen, wa ẓran d acu i sɛiɣ deg uqerruy-iw. Nniɣ-asen annect-agi ad iqqim gar-i yid-wen. Je vais pas l'exposer deg live. Donc, a ulac ssmaḥ, a ulac ssmaḥ. Rapproche-toi de ton parti politique. Tfehmeḍ-iyi-d? Ini-asen sfehmet-iyi-d d acu i d-yenna winna. Am t-id-sfehmen bien, bien. Ah, donc, oui, Facebook a rendu tout le monde expert. Aẓar amek i s-qqaren, wagi i d-tenniḍ akkenni, justement, Karim, Karim, t'as dans les pays civilisés où tu es très bien, à chaque personne dans son domaine, ton appel pour l'union, je suis d'accord. Tanemmirt a Karim. Au moins, aṭas n lɛibad i yi-d-ifehmen belli heddreɣ-d f l'union, ur d-heddreɣ ara f la désunion. Ma yella nniɣ-d, axaṭer ur ẓriɣ ara nekkini anwa i iqeṭɛen, axaṭer ass-agi-nni mačči d nekk i t-id-yennan. Imi d-hedreɣ f l'autonomie akked l'indépendance, Leqbayel merra, ama d Lmak, ama d le FFS, ama d le RCD, ama d le RN, merra heddren f l'indépendance de la Kabylie. Iwa, pourquoi vous allez vous sentir visé? Acuɣer d kenwi kan? Ça veut dire d kenwi kan i d-yennan l'indépendance? Kenwi, Mulud Mɛemmri yenna-t-id. Anwa akken tura isem-nni n win yennan daɣen yenna-t-id, yenna-t-id ça fait des années. Meɛṭub yenna-t-id ça fait des années. Ça fait je les accuse nutni daɣen-nni. Ah, ẓriɣ awen-d-iniɣ, azul a ɛemmi-s. Awen-d-iniɣ ula d, ẓriɣ awen-d-iniɣ. J'ai des principes. J'ai des principes. Les principes-inu, ur d-qqareɣ ara, parce que wagi ihḍer-d. Tfehmem-iyi-d? Nekkini ma tebɣam un débat, il y a aucun problème. Dimanche-agi-nni, neɣ melmi txedmem akka la manifestation-agi, dayen, dayen, mxalɣ akk. Ad d-ruḥeɣ, ad wen-d-iniɣ d acu ara d-lseɣ, ruḥet-d ɣur-i, ad tdibatim yid-i. Aha, ttaya ad tdibatim. D acu d-iniɣ face à face, je vais vous poser des questions, ur ttpoziɣ ara dagini. Je vais vous poser des questions face à face. Mais, ma d argaz, neɣ d tameṭṭut, ad yi-d-répondre, ur tesqewqiwem ara, teqqarem ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ma d irgazen, neɣ d tameṭṭut, posez-iyi-d la question, nekk ad poser la question, répondez-iyi-d. Atan, tesɛiḍ aportable, tesɛiḍ les moyens, i s ara txedmeḍ. Je suis kabyle de naissance, je ne peux pas être autre chose que kabyle algérien, ne me concerne pas. Ben, si ça te concerne, nekk daɣen, ça ne me concerne pas. Ta vie ne me concerne pas. Hatta. Ta vie ne me concerne pas. Kemmini, imi ara teqqareḍ, les Kabyles ne sont pas algériens, tesseddaḍ-iyi-d s zdaxel. Tagi txedmeḍ. Je ne peux pas être autre chose que kabyle, l'Algérie ne me concerne pas. Je suis kabyle. Nekk d aqbayli, ur qqareɣ ara ma personne, ma personne. Iwumi ad d-hedreḍ kabyle? Kabyle, ça désigne toute une communauté. Ya ruḥet ad tissinem ma thedrem, Muḥemmed Rebbi, ruḥet ad tissinem. Là, je suis pas d'accord à Tariq, le FFS et le RCD sont pas ni de l'indépendance ni de l'autonomie. A Tamila, a Tamila. Soi-disant, nekkini, je suis avec le RCD. Aql-i nekki, je suis adhérent à le RCD. Mais j'adhère aux idées du MAK. Ur qqaret ara, d kunwi i yettqerqiren lɣaci, d kunwi. Imi ara teqqareḍ le FFS ne sont pas pour l'indépendance et l'autonomie. Ccɣel am akken tekkateḍ fell-i. Aniwa-t le FFS ni le RCD? D Leqbayel. C'est des Kabyles. Tu vois, ata dagi kan kunwi akka tekkatem f Leqbayel. Tettniwatem buy gar-awen. Nekki le FFS neɣ le RCD, même ils sont pas pour l'autonomie ni l'indépendance, je m'en fous. Parce que nekkini d acu i ṭṭalayeɣ, ṭṭalayeɣ leṣlaḥ-iw nekkini. Leṣlaḥ-iw nekk d aqbayli. Idammen-iw d idammen n Leqbayel. Donc nekkini ass-agi-ni, puisque tenniḍ-t-id, akken i txeddmem kunwi, ad nexdem la même chose. Akken i teqqarem wiyaḍ ne le sont pas, et kunwi, donc, vous vous désignez vous-même. Vous-même, belli kunwi i yellan pour l'indépendance et l'autonomie. Et l'indépendance plutôt. Ce qui veut dire, ur qqar ara d nekk i d-inin, puisque kunwi i t-id-iqqaren. Et kunwi, il ne faut pas m'accuser de quelque chose que je n'ai pas dit alors que kunwi i t-id-iqqaren. Tfehmem neɣ ur tefhimem ara? Ya wladi, lukan ad kumansiɣ ad d-iniɣ d acu i ttxemmimeɣ, atan, va voir le programme à Tariq. A Tamila, je te respecte beaucoup. Je te respecte. Ass-agi-ni, je parle pour les Kabyles. Je parle pour les Kabyles qui aiment leur pays, qui aiment leur culture. Wid iḥemmlen tutlayt-nsen, wid iḥemmlen lhedra-nsen, wid iḥemmlen. Qqareɣ-awen-d, nekkini la moitié le MAK d leḥbab-iw. Yeɛni ya Rebbi, bɣiɣ ad poser la question i le MAK, acuɣer, pourquoi à chaque fois que nxemmem là, vous vous sentez visé? Et pourtant, ur ken-nvizi ara. Et pourquoi vous vous sentez visé? Respectit aselway-nwen i d-yennan belli nekkni s Leqbayel, nekkni s le MAK, ur nettnaɛil ara medden, ur d-nessexṣar ara medden, ur nxeddem ara. Respectit. Atan ayen i d-yenna deg Radio Tiziri, atan vous faites la même chose. D-hedreɣ ara fell-am a Tamila, hein. D-hedreɣ ara fell-am. Et donc, ayen i d-yenna Ferḥat, kunwi i t-contredit. Tura nekkini, je lance un appel à le MAK, puisque tennam-d belli, ataya, les adhérents-nwen, ils attaquent pas les gens. J'aimerais bien nekki ad teldim l'enquête f widak-agi i ɣ-d-isṭakiyen akka. Yerna ad s-d-iniɣ yiwen wawal nekki Ferḥat, mačči d nekk ara k-d-ipruvin belli wid i ɣ-d-isṭakiyen n Lmak, d keččini ara ɣ-d-ipruvin belli wid i ɣ-d-isṭakiyen mačči n Lmak. Parce que kečč i ɣ-d-iɣran. Kečč i ɣ-d-iɣran ad nili yid-k. Kečč i ɣ-d-iɣran nekkni s Leqbayel bac ad nruḥ ad d-nawi l'indépendance i la Kabylie. Donc d kečč ara ɣ-d-ipruvin belli wigini mačči nneɣ. Mačči inek plutôt. Mačči inek. Tfehmeḍ-iyi? Ebba d kečč ara ɣ-d-ipruvin. Puisque kečč i ɣ-yuḥwaǧen. D ayen i tebɣam tura kenwi, ulac ssmaḥ akked d win ad nezgel, d ayen i tettqellibem ad wen-d-iniɣ, tebɣam ad wen-d-rnuɣ, ad awen-d-rnuɣ ma tebɣam. Tfehmeḍ-iyi? Parce qu'un parti politique ara d-iɣren i Leqbayel bac ad t-ɛiwnen, mačči d aparti ara s-iqqaren i ccɛeb, pruvit-d belli nneɣ. Non, d kenwi ara d-ipruvin belli mačči nwen. Mačči d nekki, nekk ur sɛiɣ ara lweqt ad ruḥeɣ ad xedmeɣ les recherches ma d agelwan i wagini. D kenwi parce que ils sont en train de salir votre image. A Lmak, a Ferḥat Mhenni, a les ministres-is. Ils sont en train de salir votre image. Donc d kenwi ara d-ipruvin belli mačči d nwen. Mačči d nekkni ara wen-ten-id-ipruvin. Tessefqɛem-iyi iḍ-agi. Tessefqɛem-iyi. Ad ḥebseɣ am wacu ad tessawḍeɣ anida ara tendemem. Anda ara d-hedreɣ lehdur, anida ara tḥeṣlem, yerna anida ara ken-tebɛen medden, ad wen-inin d acu i ken-yewwin. Ur yi-tessinem ara. Vous ne me connaissez pas. Vous ne me connaissez pas. Il y a plus grave que d'enlever l'identité d'un peuple pour les Kabyles, c'est l'Algérie qui fait tout effacer notre identité. Il y a Mus, Mus, Mus. Yiwen ur k-d-ikeččem. Ass-agi-nni fkan-d la langue tamaziɣt, langue nationale et officielle. On s'en fout. Ma d agla zeɛma, neɣ mačči zeɛma, neɣ on s'en fout. Avant ad tt-id-fken langue nationale et officielle, nekkni neɣra-tt di lkuliǧ. Amek ass-agi fkan-tt-id lḥukuma, ad teqqarem c'est un soupçon. La culture-nneɣ, la culture-nneɣ, ur nuḥwaǧ ara ad d-iruḥ yiwen ad k-yini ad awen-d-fkeɣ la culture-nwen. Ur nuḥwaǧ ara. D la culture-nneɣ. Yemma, baba, asmi d-luɛten, irḥem Rebbi, heddren s teqbaylit, i d-heddren s taɛrabt, i d-heddren s tcinwat. Ce qui veut dire, nekk ur ttṛajuɣ ara lḥukuma ad yi-d-yini, axi tefka l'autorisation ad thedreḍ s teqbaylit. Ça ne se fait pas. Tfehmeḍ-iyi? Ça ne se fait pas. Taqbaylit d tutlayt-nneɣ, c'est notre langue maternelle. Ass-agi-nni, ur nettraǧu ara deg lḥukuma, deg Tebboune ad d-yini, axa wen-tefka taqbaylit ad teɣrem. Ɣret-tt kunwi, c'est un devoir, c'est pas une obligation, mais c'est un devoir, c'est un devoir. Zdat wen-d-iniɣ, nesɛa yiwet lḥaǧa diri-tt, ad dduɣ nekk, ad dduɣ. Ad s-tiniḍ i yiwen acuɣer ur teččiḍ ara? Ah, la faute lḥukuma. Acuɣer ur teddiḍ ara? Ah, la faute lḥukuma. Ayen merra i nxeddem merra, nesṭeɛ-it akk i lḥukuma. Nesṭeɛ-it merra i lḥukuma. Les problèmes, les logements, deg la Kabylie, d lḥukuma. Alors que mačči d lḥukuma. Les problèmes iberdan, les projets iberdan. Lḥukuma tefka-d iṣurdiyen, ar tura ur fukken ara, mačči d lproblème lḥukuma. Lproblème-nneɣ nekkni, nekkni. Ad d-tiniḍ awal, ad k-tqelben. Tfehmeḍ-iyi-d? Tixert-is i lḥukuma tranquille. Lḥukuma ur ɣ-tefki ara. Ccah, awer ɣ-tefk. Awer ɣ-tefk. I nekkni acuɣer ur d-nettelḥaq ara yiman-nneɣ? Acuɣer lḥukuma ara k-tekkes, ad teqqareḍ lḥukuma tekkes-iyi? Acuɣer kečč ma tekkseḍ i gma-k, neɣ gma-k ad k-yekkes, ur s-teqqareḍ ara d netta, ad teqqareḍ toujours d lḥukuma. Ah, Mohamed, il ressemblait à tout le monde. Exactement. Si c'était intelligent, il aurait ressemblé à tout le monde. Et quelle langue on écrit extrait de naissance, papier? Nniɣ-am-d, tettcerciḍ-iyi-d, a ulac ssmaḥ, am d-répondiɣ, am d-répondiɣ, y a pas de problème. Tesɣarayem tamaziɣt, non? Teɣra tmaziɣt di lakul. D'accord. Yenna-yi-d, ihi tura mi kemm i teqqareḍ j'ai attaqué le MAK, je vais attaquer le MAK. Puisque atan tettcerciḍ-iyi-d. Tennam-d belli tamaziɣt di lakul ilaq lɛibad ad tt-ɣren, c'est une obligation. D'accord. Ass-agi-nni la pièce d'identité-inem, puisque mazal ur ɣ-d-fkin ara l'indépendance, mazal, tura ara tpruparim. Tura lɛibad-nni merra msakit i yeɣran akken deg les universités, ffɣen-d ur sɛin ara lxedma. Ass-agi-nni d kunwi, puisque vous êtes un gouvernement provisoire, d kunwi ara d-yeṭṭfen widak-nni, ad sen-tinim, voilà, ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, ad ken-nxelleṣ, traduit-aɣ-d merra les pièces d'identité s teqbaylit, les passeports s teqbaylit, ad ten-nheggi de côté, asmi ara d-nawi l'indépendance, ha-t-ah, on est prêt. Répondez-yi-d i tagini. Est-ce que d nekk i yesɛan le pouvoir, neɣ d kunwi i yesɛan le pouvoir? Amek vous obligez les gens, vous les obligez, les Kabyles, ad ɣren tamaziɣt di lakul, ass-agi-nni ɣran deg l'université, ɣran deg la fac, ɣran c'est partout, ass-agi-nni ur yufin ara même pas msakit d acu ara xedmen s tmaziɣt-nni. Eh ben, en répondant à ta question, en quelle langue on écrit l'extrait de naissance, ta pièce d'identité ? Eh ben, d widak-nni, justement, ara iruḥen, d kunwi, d kunwi, ass-agi-nni, tesɛam le pouvoir. Vous êtes un gouvernement provisoire. Provisoire. Tennam i lɣaci ruḥet ad teɣrem taqbaylit, eh ben kunwi, ṭṭfem tura les jeunes i yeɣɣaren akkenni tamaziɣt msakit, puisqu'ils sont en chômage, llan di la Kabylie, d Leqbayel, mačči d Iɛraben, mačči d inselmen, eh ben, ruḥ fket-asen isurdiyen, xellṣet-ten bac ad traduin merra les documents-nni. D acu txeddmem? D acu txeddmem? I teqqareḍ nekkini, ta pièce d'identité. Ma pièce d'identité, je suis algérien, sur la pièce d'identité, tettɛaraf, je suis fier. Ass-agi ur waɛaɣ ara afus n Tebboune ad t-ɣeẓẓeɣ, ad t-ssudneɣ. Asmi ara yi-d-yefk ayen bɣiɣ, di lma wa ad t-ɣeẓẓeɣ, ad t-ɣeẓẓeɣ. Kunwi tettɣeẓẓaẓem uqbel ad d-tawim lḥaǧa. Ha-t-ah anda wen-truḥ. Yettcarcit ara. Yettcarcit ara. Yettcarcim ad tendemmem. Tfehmeḍ-it? J'ai démarré sur l'idée de l'union des Kabyles le 20 avril. Kunwi, atan le MAK, ass-agi-nni, le gouvernement provisoire, le MAK, j'aimerais bien ad yi-d-tinim, wigi-nni, est-ce que nwen, neɣ mačči nwen? J'aimerais bien. J'aimerais bien a Ferḥat Mhenni, que je respecte beaucoup. Tfehmeḍ-it? Ini-yi-d. Ini-yi-d widak i ɣ-d-yettcercin akka tura, est-ce que nwen neɣ mačči nwen? Axaṭer ass-agi-nni hedreɣ-d, l'autonomie et l'indépendance. J'ai le droit de m'exprimer. J'ai le droit de dire ce que je veux. J'ai le droit de dire ce que je pense. J'ai le droit. J'ai le droit. Nenna-d, l'autonomie est égale indépendance. Indépendance weḥd-s, yerna tcerci-yi-d. Kun awen-d-iniɣ, qqareɣ ara xir. Parce que mi ttinsistiyen f l'indépendance, c'est pas pour rien. Ce n'est pas pour rien. Mais, mha, ad ṭṭfeɣ aqemmuc-iw, ur d-heddreɣ ara. Axaṭer lukan i yi-tpusiḍ ad d-hedreɣ, ad tendemmeḍ. Parce que les responsables-nni politiques, am d-ɣren, am inin, d acu i kem-iwwin ad s-theddreḍ leḥwayeǧ am tidak? Tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Et donc, tura ass-agi, j'invite wid i d hedreɣ iḍelli, je les invite. Qelbet ad teẓrem ma d agla, le MAK neɣ mačči le MAK. Je vous respecte, hein, je vous respecte, mais ass-agi tewwḍem-iyi-d. Ass-agi tcercem-iyi-d. Ass-agi tcercem-iyi-d, mais bon, ṭṭfeɣ aqemmuc-iw. Ad wen-d-iniɣ, ini d-hedreɣ akka deg ṣṣbeḥ, wala c'est rien du tout. Par rapport ar wayen i sɛiɣ deg uqerruy-iw. Mais, c'est pas parce que tagi neɣ wagi ccercen-iyi-d, ad ruḥeɣ ad wteɣ wid i ssneɣ, neɣ wid iɛzizen fell-i. Tfehmem-iyi-d? Les questions i d-fkiɣ, ce sont des questions qui sont légitimes. Je ne vais pas incriminer, neɣ discriminer, neɣ quelque chose comme ça, wiyaḍ. Le MAK, c'est d Leqbayel-nneɣ. Peu importe lɛeqliya-nsen, peu importe les idées-nsen, mais d aytmaten-nneɣ, d leḥbab-nneɣ, d lǧiran-nneɣ, d Leqbayel-nneɣ. Ma d agla llan 10 diri-ten, ur ilaq ara ad nesdakkel merra ten-nger yiwen uḍellaɛ. Ma d agla sagi 10 agla FFS diri-ten, ur ilaq ara ten-nger yiwen uḍellaɛ. D ayen i ɣ-yenɣan nekni, ma ur telliḍ ara yid-i, tečč-iyi contre-iw. Diri-tt, diri-tt, diri-tt. Chacal pour ur zmireɣ ara, tewweḍ-d tura yakan, parce que zgelin i nehder f annect-agi, lukan akka i tt-saliɣ ad iruḥ le son, neɣra-d yakan, lɛibad merra yessnen-iyi, aya, je suis très fatigué. Avant tout, il faut un État kabyle, a gma, le reste à suivre. Yagi tura min iheddren i lḥiḍ, min tessefhameḍ merra deg ṣṣbeḥ, ad k-t-id-rnu yiwet la phrase deffir, avant tout, a gma, il faut un État kabyle. Oui, mais comment ? Comment ? Amek? Amek ara txedmeḍ un État kabyle alors qu'on n'est pas autonome ? On n'est pas autonome. I nettnaɛil deg inselmen, nettnaɛil deg Aɛraben, d Aɛraben i ɣ-yettɛeggicen. Yarḥem waldikum, ur nesɛi ara aucune agriculture di tmurt-a. Yiwet ṭumaṭic-nni d-tettaɣeḍ, je suis sûr mačči deg tmurt, mačči deg tmurt i telliḍ kemmi. Je suis sûr à 100% belli aql-ikem-id de l'étranger. Aql-ikem-id de l'étranger. Lukan di tmurt i telliḍ, ad tettɛiceḍ gar wid inḥafen msakit di tmurt. Tu ne vas pas dire comme ça. Un État kabyle, a gma, le reste est à suivre. Il va suivre. Anida, atan vous êtes État depuis 20 ans. Il est où, le reste à suivre? Anida? Anida? Vous êtes au gouvernement provisoire depuis 20 ans. Anida la suite? Smeḥt-iyi, a wid n lMAK i d-ittḥessisen, je ne suis pas contre vous. C'est pas mon intention, surtout iḍ-agi, ce n'est pas mon intention. Mais, mec ara nettwali lɛebad am wagini, c'est grave. C'est grave, ass-agini, ruḥeɣ ad awen-d-hedreɣ f les martyrs, les années 80 akked 2001, ad ɣ-d-kecmen, anida ara k-qqaren, anda ara k-qqaren, oui, tu nous accuses, tu nous accuses, et cetera. J'ai accusé personne, j'ai appelé à l'union. Ah, yemma, yemma. Ad awen-d-iniɣ, Ferhat est violent dans ses discours, il est pas intellectuel. Maɛlic, même d aqbayli ur ilaq ara t-nɛayar, ur ilaq ara t-nennaɣ. Leqbayel burgaren-aɣ, win i ixuṣṣen deg lḥaǧa, ad t-id-nini, win i ixuṣṣen. Tura ass-agi nekk mi ara ṭṭalayeɣ, par exemple, d yiwen yehlek, wwin-t-id ar Fransa, jemɛen-as-d idrimen, steɛṛfeɣ s Leqbayel. Iɛraben, ur ḥṣiɣ ara txeddmen-tt. Tfehmem-iyi-d? Même Icinwayen neɣ je ne sais pas, ur tt-xeddmen ara. Mais Leqbayel tella l'union. Acuɣer tella l'union? Mec kan lemɛawna n lehlak ur tettili ara, mec kan ad d-nawi lehna. Parce que lehlak d lehna, même s'ils ont la même consonance. Tfehmeḍ-iyi? Lehlak d lehna. Acuɣer deg lehlak nettemɛawan, deg lehna ur nettemɛawan ara? Donc, une dernière chose kan bac ad tesɛeḍ la vidéo. Vous allez me dire, tellement je suis, d'habitude, je suis pas comme ça. D'habitude, je suis très calme. Je suis très, très calme, mais dagi ur zmireɣ ara. Des accusations non fondées à moins que vous donnez des preuves. Alors, des accusations non fondées à moins que vous donnez des preuves. Après, vous allez ramener l'équipe de Sagina Menho, oui, grave, provisoire, ils font rien, l'argent de Farhat. Après, ilaq yiwen ad s-nini, ruḥet. Ruḥet. Le vave, le gars de la République. Farhat est violent dans ses discours, il n'est pas intellectuel. C'est moi, c'est toi l'intellectuel. Tamila. Tamila, tenna-yak, tu es un âne. Donc, monsieur Ferhat Mehenni. Tamila Tilelli, tenna-yi-d, c'est toi l'âne intellectuel. Ẓret-tt. Ẓret-tt. Donc, monsieur Ferhat, ass-agi-nni, tesɛiḍ la preuve concrète belli d yiwen lmak-nwen i d-isxeṣren deg lhedra. Hata, l'âne intellectuel. Aɣyul intellectuel. Donc, monsieur Ferhat, hata. Walit-tt. Xedmeɣ-as une capture d'écran, dayen, ur zmireɣ ara ad truḥ. Tagi tura, nekkini, ad tt-id-wteɣ, c'est pas la peine ad tt-tfasiḍ, hein. D'ailleurs, ad kem-blokiɣ, ad kem-blokiɣ direct, bac ur tettizmireḍ ara ad tt-tfasiḍ. Donc, atan blokiɣ-tt. Donc, ha-t-an a wladi. Donc, ass-agi-nni, ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen i wid i yi-d-yeslan. Tanemmirt-nwen merra akken ma tellam. Je suis juste kabyle et fier de l'être. Je même kemmi ad kem-blokiɣ daɣen, ça fait plaisir i ubloki-agi-nni. Voilà, akkagi tura nettekkes toujours, nettekkes, nettekkes, nettekkes. Donc, Ferhat, ma yella ur nezmir ad t-nekkes, nezmer ad t-nekkes dagi-nni. Donc, ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen merra, sali-yi-d a gma, mi d-nekk sali-yi-d a gma, Linda Ḥadid, non, sali-yi-d, Cakal, bon. Ur zmireɣ ara, a Cakala, ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara ad k-id-saliɣ. Ad k-id-saliɣ tura, wallah, gma ɛziz, arma ikupi d lṣut. Tebɣiḍ ad k-id-saliɣ? Aya, ad k-id-saliɣ. Hata, bac ad k-fkeɣ juste la preuve. Déjà, akken ad ḥebseɣ live-agi. Atan ad k-id-saliɣ. Awi-d cɛid l'invitation. Awi-d cɛid l'invitation. Ferhat a tout expliqué pour l'État kabyle, va lire le programme du MAK. Yalali, yak ttrépondiɣ ara, ya mara azemni. La yak d-répondiɣ, parce que yak d-répondiɣ. Ruḥ seqsi-d wid hedreɣ di lmak, ad k-d-sfehmen, ruḥ, ruḥ seqsi-d, sali-d a gma Ṭariq. Awi-d cɛid l'invitation, a Cakal ur yi-d-qqar ara, sali-d. Cɛid l'invitation, ad k-id-saliɣ, ad twaliḍ weḥd-k belli le son ad iruḥ. Awi-d, sɛeddi-d l'invitation, atan ttrajuɣ. C'est une réponse pour quelqu'un d'autre. Wa Ṭariq Ferkan, azul a Miss. Xaṭi, xaṭi, ne pas dire pour toi. Ah, d'accord, mačči nekki, ṣaḥit, c'est gentil, xaṭi, c'est gentil, ulac fell-as. Donc, xaṭi a Miss, dayen fehmeɣ-d, fehmeɣ-d, xaṭi, semḥ-iyi, semḥ-iyi, nekk nwiɣ nekk i d-nnan annect-agi-nni, tfehmeḍ-iyi-d, semḥet-iyi kan ihi. Donc, ad rajuɣ même pas une minute, ma d agla wagi cɛid l'invitation, bac ad s-d-prouviɣ belli ataya, j'aimerais bien discuter daɣen nekki yid-s, mais ad t-id-saliɣ, ad iruḥ le son. Brahim Tusi, ruḥ beddel ccɣel. Tanemmirt a Brahim. Tanemmirt. Donc, atan ur d-iciɛ ara l'invitation. Ad wen-d-iniɣ bonne nuit. Alva abrid-agi, armi gare de stade, win yebɣan ad débattre, débattre. Voilà, je vois atan. Allez, ad t-id-nernu. Allez, ajouter. Azul a gma Ṭariq. Tesleḍ-iyi-d? Azul a gma. Maɛlic, xas ur d-tselleḍ ara, l'essentiel kan sɛeddiɣ awal-iw, ma tesliḍ-iyi-d kan ad sɛeddiɣ awal-iw. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, tilelli, lehna, talwit, yid-wen timlilit, mennaɣ-awen akk azul s teqbaylit, akken ma tellam arkul. A gma Ṭariq, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ yiwen wawal. Tu es un intellectuel, tu es intelligent, tu es toujours calme. Leqdic-ik, il est remarquable, il est vraiment remarquable ayen txeddmeḍ. Mais pourquoi tu vas plonger dans le côté-agi, vers le MAK, ad tettwalim le MAK, ccɣel, vous attaquez Ferḥat, Ferḥat, Ferḥat d baba-tneɣ. Ferḥat, il a mené un combat pendant des années et des années. Il a irfed toute une génération, a gma Ṭariq. Mačči Ferḥat d agad yettɛassa, tin akka s-yenna, tenna-yas, yenna-yas Ɛeẓẓi, yenna-yas, semmeḥ-iyi a yemma tazemmurt, ur ẓriɣ ara, toute la nuit ṭṭseɣ fell-am. Tenna-yas, neɛna ya Rebbi, ma ur d-tenniḍ anwa afurk deg wayeg teṭṭseḍ. I tura Ferḥat ad yettjiri d arraw-is akk, ad yettjiri, ur yeǧǧi. Tnefsit leɛqel, kkset-as cckel, di ddiq tagmat tennekbel, d asfel d lɛib ad tt-nenneḍ. A gma Ṭariq, nessen-ikun leqdic-ik igerrez a gma. Mačči win i k-id-yaṭakin, iceggeɛ-ak-d amisaj, dɣa s-tiniḍ. Xas yella le MAK ma yella, déjà ma deg yexxamen, gma-k yezmer ad k-yergem. Safi ad teffɣeḍ ɣer lǧiran, ad s-tiniḍ belli k-yergem-iyi gma. Mais non, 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 ay atmaten. Non, ur d-yewwi ara lḥal ass-agi ad nemyergamet gar-aneɣ. Tebɣiḍ ad tiliḍ les FFS, ili les FFS a gma. Tebɣiḍ ad tiliḍ les SRD, ili les SRD. Tebɣiḍ ad tiliḍ d Meṣṭafa, ili d Meṣṭafa. Tebɣiḍ ad tiliḍ d Ceɛban, ili d Ceɛban. Acu k-yuɣen akkagi? Safi Ferḥat Imaziɣen Imula, win igan akka ad yaṭaki Ferḥat Imaziɣen Imula.